Ngayong hapon. Nangita kami kay Ma'am Alma Oligario. Dere. Shopee delivery. Ha? Bags man ni siya ma'am kay mga bayo. 1.5 bala ni siya ma'am, wala pa nabayaran. Di imo man pangalan ma'am? Imo man pangalan nakabutang? Kasi may Nagano ka sa ano ha? Kasi may nagpindot-pindot sa cellphone mo ma'am. Wala ta. Ano siya? Sige lang. Nagapindot sa cellphone mo ma'am. Basi kung napindot ka bala ni. Sige lang. Ma'am, ano na lang ay namon ma'am. Ma'am, pa-check ka na namon sa imo. Tanawa lang ma'am. Wala ka nag-order. Shopee Express. Isa kami ni ba namon dalang mga parcel. Pa-check lang namon ma'am para may proof lang kami nga nakaabot kami direct. Tanawa lang anay palihog. Imo man po. Bags man ni ma'am kag bayo. 1.5. Liog ko diri ma'am kay imo pangalan. Diri lang. Biraha lang na kay pataas. Biraha kay pataas. Happy birthday! Ipon mata mo wala ti order may ara. May 1.5 pa yan. Wala ka ano ma'am? Wala ka idea? Waigid mamang, waigid ko. Dito lang kami makaon ko naman. Sige, may ara. Mensahe para sa imo. English pa niya magdugo-dugo. Ginagawa kasi ni. Split. Dear love, first of all, happy birthday to you. As I remembered, it's 30 years already and still here we are. You're still the best friend I can lean on. I'm not saying this every day, but I do appreciate, cherish, and adore you and every moments we have together. Even though we're far from each other, rarely talk, I can still feel the bond and strong connection between us. Thank you for the lighthouse during the stormy and dark journey of my life. God really knows where to lead me whenever I feel lost and hopeless. It's on your presence. Thank you for loving and accepting me for who I am, even the flaws. Only when I'm with you, I can be my true self without any judgment. There's no need to say a word. You're always there no matter what, and needless to say, I love you. May God bless you and your family with good health and good life. Your wishes is my wish on your birthday. Your dearest, Bian. Okay, ano ni ma'am, best friend mo? Hello, sana all. Talagsaon lang na, no? Talagsaon lang kita makakita sang true friend diri sa ano ba? Sa world. Puno na ko ka-surprise kita pa. Sige ma'am. Mangayo na kami sang imo mensahe para kay Ma'am Bian. Salamat, kid. Kapalugi ko kung paano ta kapalangga. Salamat sa surprise sa unexpected, kid. Tandaan mo lang, kid, nga always magay ko para sa imo sa damo-damo na mga trials ng agdan sa iya kinabuhi. Always ko lang ginambal sa iya nga kapit lang gid sa Ginoo. Kaya ang Ginoo tanan gid nga kinanglan na to naragid sa iya. So salamat sa pagpalangga sa bilog ko nga pamilya. Salamat tungod kay aragid ikaw. God, salamat sa saningang surpresa. Na ano kita ko, na surprise kita ko.
thank you gid kag labaw sa tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi nga ginhatag niya kag kabay pa nga giyahan gid ikaw dira kag tagaan ikaw sa maayong nga lawas. Ang wish ko sa sarili ko gid nga kung ano man ihatag sa Ginoo sa akon. Iya na tanan nga pagbuot kag labaw na kay kamo nga apil gid kamo sila termi sa akon mga prayers. I love you gid my dear. I love you gid. I love you so much. Salamat gid kag. Ay, amen. Oy, sa din si ma'am? Sa Saudi, sa Subo. Wow, sa Saudi. Okay, sige, makanta tanay. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Ma, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Palakpakan to si ma'am. Okay. De, ma'am, nalipay ka man subong? Ay, birthday gid. Nakulbaan ako. Nauna nakulbaan ko karon call na sa happiness. Ayan. Wow. Napasalan ko pa bata. Gani. Ay, kabalo na bila sila magkuti-kuti kasi Oo. Okay, ma'am, happy birthday. Kami gali ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Oh, Kidapawan pa kami halin no. Nalipay kami nga kami ang napili ni Ma'am Bian para magatod sang surprise sa dire kag nakita namon nga very humble kag ano gid ang ano no buotan gid ang aton celebrant today. Happy birthday. Palakpakan taliwat si ma'am.